Hita suang songon i di pariban nami na mangalap boru Sihombing Lumbantoruan, rap sahudulan ma hita raja ni pariban. Di hamu natuatua nami, marsiadop-adopan ma hita raja ni dongan sahuta. Gabe, gabe. Gabe jala horas. Di hamu tulang nami raja i Gultom dohot Sormin, asa marsuara hamu raja nami. Gabe jala horas. Hulahula nami raja i Sihombing Lumbantoruan. Nga tipak hamu tulang. Gabe jala horas. Suang songon i di pangula huria nami sian HKBP Melati Resort Helvetia. Nga tipak hamu inang. Gabe jala horas. Jadi di hami hasuhuton bolon marpakpahan, nunga sidung hami na marsirenggetan on pe partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu raja natuatua ni huta, asa tiroi hamu hami di na mangkatai di borngin on. Boti hami natuatua ni huta. Mauliate ma tutu, hupasahat hami tu hamu sian bona ni hasuhuton. Apala di tingki on i ma na masa na marujung ngolu, natuatua na taholongi. Jadi di hita dongan sahuta, asa rade ma hita dison martapak laho mangadopi di angka boaboa ni hasuhuton. Jadi ise ma hita na mangkatahon? Sada ma hatanta. Jadi mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Hami tutu tangkas do naung masibotoan hita na masa di tingki on, i ma na marujung ngolu amang Sipakpahan. I ma apala anggi ni Sipakpahan anggota STM di huta on, di LPT on, di Blok 5, STM Mustahik. Jadi memang ia tangkas ma dohonon dison, ndang na anggota ni STM di huta on. Ia amanta on, na itong do na gabe dison hami songon natuatua ni huta na gabe sipaniroi di angka di ulaon on. Jadi molo sian hami nunga rade be hami na laho na maniroi hamuna, molo tung adong angka na porlu sitiroan. Jadi pangidoan nami di tingki on, ba sirambe manis do anggo na masa di hutanta di Medan on. Jadi patorang hamu ma rupani songon dia kira-kira singkat ni amanta on, ianakhonna jala umurna sadia, jala songon dia ma hira-hira sipangidoanmuna goar ni ulaon marsogot. Sidok boti hami na naeng gabe sitiroan nami. Gabe ma jala horas di hamu natuatua ni huta nami, mauliate pangoto pusu ma. Molo tung pe songon on parsorion di hami, jala lambas roha ni natuatua ni huta manjangkon hami. Alana memang ndang sa-STM hamu dohot anggi nami on na marujung ngolu on. Alai ala holong na sian Tuhan i do dipataridahon hamu. Di borngin on ro hamu laho manungkun-nungkun hami dohot maniroi hami bona ni hasuhuton na di bagasan arsak roha. Amang raja, inang soripada, adong hata natuatua na mandok, ndada simanuk-manuk sibotoran dora, ndada sidodo tumpuk siahut lomo ni roha. 42 ari na salpu dope anggi nami sian tonga bagas on borhat tu ngopoon Tuhanta, jala diporsanthon Tuhanta muse tu hami sitaonon borhat muse anggi nami on tu ngopoon Tuhanta. Di ari tanggal 23 bulan 6 taon 2026. Ndang adong saleleng on parsahiton ni anggi nami on. Tompu do serangan jantung, holan piga-piga jom do dung huboan hami tu rumah sakit. Jolma do marsangkap, alai Tuhanta do patuntuhon langkana. Marumur 60 taon kurang 2 bulan ma.